Evangelist Tim Hall on tulemas Eestisse aprilli lõpus ja paljud inimesed saavad terveks ja saavad päästetud läbi kuue õhtu, mis toimuvad neljas erinevas Eesti linnas. Kutsun sind üles finantsiliselt toetama Tim Halli tuuri. Jumala sõna julgustab meid külvama ja me lõikame vastavalt. Galaatia kiri ütleb, et kui me oma lihalikule loomusele külvame, me lõikame kaduvust. Aga kui me külvame vaimule, siis me lõikame igavest elu. Ja mina olen näinud oma elus, kui ma hakkan külvama evangelismi ja krusaadidesse, siis ma olen näinud enda ja koguduselus paljud inimesed hakkavad saama päästetud. Ja hiljuti hakkasin külvama ka Healing Room palvekliinikusse sügisel ja viimase kuu jooksul olen näinud üle 30 inimese tervenemas. Nii et Jumal saab lõikama sinu ellu päästmisi ja tervenesi, kui sa panustad ja külvad sellesse Tim Halli teenistusse. Nii et ole kaasas ja kogu info selle kohta teamhall.ee.